Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Acmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Aung San Suu Kyi official sófor loi Kanadat foóñiccé, hórtal gorí estekbal goijjé Rohingya ókkole. Rohingyar elakat bekanuni aró Mokfara buá goráibolla hotá tuillé parliamentot. Militari zalani bordac gorí nofarí ehón foijjonto Sahara tuat asé Rohingya ókkole. Hóboror kúlasa. Kanadar Prime Minister Justin Trudeau adde Swedish Parliament Speakeror dawot loi Bormar hás buddí doiya ar Foreign Minister Aung San Suu Kyi officially dui decór sóforolla gelde hailla Kanadar thaim binná 10 baze Toronto cóorot foóñiccé. Zeçé Aung San Suu Kyi ye aiyédde 10 tarík foijjonto táki Prime Minister Justin Trudeau loi federal democracy systemor uore adde decót insáni hálot torki goríbar uore mocora goríbar asé. Aung San Suu Kyir democracyr hókumot aái baade yó Bormar fous ókkole hás gorí Rohingya ókkolor uore insaniyotir hélaf jurum gorédde híin, bonno gorédde híanolla adde Rohingya ókkolore decíttar hók wafes dibolla Kanadat asé dé Rohingya ókkole Aung San Suu Kyir hélaf cántir sáte hórtal gorí dabi goijjé. Aung San Suu Kyi Bormar Foreign Minister boni foila bar Kanadat sóforot giyé dé híbat Kanadar Prime Minister loi dua oinno oinno MP ókkole Rohingyar hotá tuli mosálar hál tuaibar rasta goríbo dé hían Rohingya. Kanadar Prime Minister loi dua oinno oinno MP ókkole Rohingyar hotá tuli Rohingyar mosálar hál tuaibar rasta tuaibo dé hían Rohingya ókkole acá gorér. Gelde bosór 9 Oktoboror baadolóti Bormar fulis militari ókkole elaka sáf gorár nam loi Rohingyar fara ókkol zali di házar házar Rohingya ókkolore begór gorí félai homot 90 házar lóti Rohingya ókkolore Bangladecót sáhara loibar mojburi goijjé. Fara ókkolottu Rohingya ókkol lari félai Mongdo de Butidongot hefazotir hótara asé hoi aró Mok fara ókkol buá gorái tarár bolbola baráibolla Mok MP Thet Tun Aung e gelde hailla uoror parliamentot sual tuillé. Mongdo de Butidongot agelóti 36 Mok fara buá gorái félaiyé buli Mok MP juafot Border Ministryr dui nombor zimmadar General Than Tun ye hoiyé. Zintu 14 Mok fara Mongdot buá goráiye hoi ehón foijjonto ar Mok fara buá goráibar plan nái buli hoiyé. Rohingyar zaga ókkol loi félai bekanuni Mok fara ókkol buá gorái dedde hítarare ek femilir fisé ekkán gór, 2 eka alzobin, 1 eka bariza lagaibar zaga, ekkán saikka, hoor silani mecin uggúa, tin gór mili théla gari ekkán, 1 bosóror furus saf hánar racén di taráre raká foijjé buliyó ministare hoiyé. Híyar baade Bangladecóttu 76 femilit 3400 Mok fara aiccé dé híinoré bosór bosór hánar modot ókkol di hítarare Mongdo de Butidongot fara buá gorái diyé buliyó ministar híbiye parliamentot hoiyé. Hókumot adde Mok mili Arkanor oinno oinno thoón ókkolottu Rohingyar abadi homai félonot kamiyab ói baade ehón militari ókkole Mongdo de Butidongoto Rohingyar abadi homai félaibar karuwai cúru goijjé. Mongdo de Butidongor alok alok fara ókkolot militari ókkol góli góli Rohingya ókkolore farattú niyoli zaibolla mojburi gorér. Ehón Cáh Bazar, Thom Bazar, Sófarang adde aró oinno oinno zaga ókkolot militari ókkol góli nuwa gorí zulum gorá cúru goijjé buli fara ókkolottu hoiyé. Nuwa gorí zulum gorá cúru goijjé buli fara ókkolottu hoór. Militariye nuwa gorí zulum cúru goijjé dé híin bon goríbolla Rohingya ókkole karuwai no gorédde óile Rohingyar koum fúrai félonot Bormar militari kamiyab óibo dé hían dahá za. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.